keéngorí loiyé, jehád gorí, rokto di, nizor fua, nizor bái, nizor baf, nizor zamai, beggúnore eri diyé Mokka loibolla, Islami hókumot zuraibolla. Yá yó, ó Ruáingga báiyain ól, zodi Arkan lage, rokto diya foribó, Arkan lage, jehád gora foribó, Arkan lage. Arkanor muhábbot táke, imanor muhábbot táke, telfalot zodi táito mone no hoó, eçé eilla gorí zodi telfalor tole goromot, ziyólhánar bútore, e hoctot zodi táibolla zodi mone no hoó, Arkanolla feththure, nizor bíça, nizor dec, imanor, imani hókumot solaibolla zodi arzu lage dóre, ó maa boiner, cúndor zamaire toiyar gorí de Arkanolla. Jehádolla. Nizor fuare toiyar gorí de, jehádolla. Nizor bouwore toiyar gorí de, jehádolla. Nizor báiyore toiyar gorí de, jehádolla. Gura gura uçódde fuaindóre jehádor training de, jehádor taalim de. Añár dec Arkan, añár dec fólana, añár dec uikká, añár dec eilla, añár dec eilla. Fuare ki gor? Buzái de, dec honnán, zaga honnán. Híyar fore Arkanottún zedún maa boinain zaleme zulum gorí báci báci aiyér, lac báci aiyér, no aiyér? Zadimura, Tennaf, Cáfoddiya, Dundummá, doijja házar báci báci aiyér de Ruáingga maa boinain. Báiyain ól, boijjot dhufer Ruáingga maa boinain. Báiyain ól, Busidor Asidor mazé ehóno zulum gorér, no goré? Mog bagiye zulum gorér, rate dine zulum gorér, añárar maa boinainore adár banaiyé, añára zodi eçé bou fuain loi, racon loi, maa baf muúntu loi boi táki dóre, Allar hañsé basi faribá né? Allar hañsé basi faribá né? Nomás fora foroz, nomás fora foroz, ruza dóra foroz, jehád gora yó foroz. Jehád gora yó, وتجاهدون في سبيل الله, jehád gora foroz, jehád gora foroz. Jeháde dham maille Hozorot Abdullah bin Abbas rodiyallahu anhu bornona gorédde, Rosule hoiyé de, وإذا استنفرتم فانفروا, tuñí ebadot goró thík asé, toboligot zoó thík asé, zettót mazé jehádor dham maijjé, toboligor gaththí bali ikká no zas, Arkanot za. Subhanallah. Gaththí loi cillat bair or, cillar uzu no zai, Arkanot bair or. Arkanot tahajjud foribálla uiththós, 1ta baze, hé duniyar mazé saádde mujahedor dhak marer, awaz aiyér, tahajjud hañdor loi dur, Arkanot za. Tahajjud hañdor loi dur, ecerak hañdor loi dur, tobbir sára kussár loi dur, age ki gor? Jehádor moidanot za, yián zeilla foroz, jehád gora foroz. Añárar házar házar maa boinainore zaleme zulum gorí duniyattú furai félar, dóngco gorér, tarare zodi basaibálla fikir no goríyore, Rasidong, Busidongor mazé, Mongdur mazé, Coktor Mamra, ehóno zulum gorér, Tom Bazar óite loi, añára zodi eçé fuain dahái boi táki, zamai muúntu loi, fua muúntu loi, kiyamotor maçor mazé basi faribá? Eçé yó cánti faiba, eçé yó iman basai no faribá, tuáñra imane basai no faribá, fuaine basai no faribá, jonnot no faiba, Arkano no faiba. Zodi basi táto, هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. Allah hoódde, aññí tuáñrare basibar rasta dahá di, mocuwara di, mocuwara óilde, تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله. Ek lombor óilde Allah de Rosulore iman ana, aññí Allah fari diyan iman an, Rosulore. Dui lombor jihadolla bair ó, jihadolla bair ó, rokto dibolla bair ó. Arkane dhak marer, zara mujahid giyé, tarattú boinan asé, fuain asé, baf asé, maa asé, duan asé, beggín asé, bebca asé, sakori asé, hín beggín boçiyóre, beçi fuain maa baf eriyóre, bebca sakori eri, Arkanor mazé, hédduror mazé gaththí loi, Mog bagir mazóttu zai jihad gorér, faáror mazé mucáre horai horai, cítot, añára zodi hombol zaba neçi táki, hoi faribá né ar Ruáingga? Hoi faribá né? Basi faribá né? Basi faribá né? Basi faribá né? Hé hísabe dol forok no gorí, hásorot no gorí, insa no gorí, añár Arkan, hár Arkan? Zedún guruf asé, zeto guruf ók goi, dua goríyum, Allah zen fottí gurufore sina sina bazai, buk bazai, ek dol gorí, insa, hásorot bair gorí felai, sáhaba keramor moton, ekzonor koman, ekzonor hotá loi, uggwá lidaror hotá loi, ekzonor hotá loi zimmadari no tuaibálla, thiyar laloc no goríbálla, Arkanor uzu báfiyóre, imanor uzu báfi, zalem zulum gorí tarare basaibálla, ar zonor gulamittú basiyóre, imani hókumot goríbálla, azadir batas háibálla, hon hon báiyain Arkanolla toiyar asó sai? Holizattú né náki zubanottú? Sóiyi né? Nare takbir! Aró zure, nare takbir! Aró zure, nare takbir! Nare takbir! Nare takbir! Ordar gorí diye, Allar fokkóttu hókum aiccé, "Ó Rosul, tuáñttú Modina zagói foribó. Rosul, tuáñttú Modina zagói foribó." Allar Rosul Baitullar mazé dháke namás foitto no de, Baitullah zai séjida dito no de. Zará Mokkar boro boro lidar, Rosulullah sallallahu alaihi wasallamore uñçor zula fiçor uore tuli dil, beca beci hoctho diye Rosulore Mokkar zibonot. Rosul en bafe dawot dito, tarfore gufone dawot dito. Allar foigambor Hozorote Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zettót mazé dawot de, Rosul oranor thaim, planto ocantit, zettót mazé aramor bicanot aram goríbolla nidde, etúnor mazé Allar fokkóttun dawot aigiyé goi, Allar fokkóttun ordar aigiyé goi. يا أيها المدثر قم فأنذر وربك فكبر. Allar fokkóttun ordar aigiyé goi, ó Rosul, ó hambolor mazé gúmot táko, ya bondú, ó hambolwala Rosul, onore Allah aram goríbolla fathaiye de no, onore ayaci goríbolla fathaiye de no, onore Allah bari toiye, وربك فكبر. Onore Allar foricoy dibolla. Zará Allare no buzé, dormo no buzé, tarár torof dawot dibolla onore góror mazé boi no táito hoiye, boibar cómoi nai, neçibar cómoi nai, mehénnot goríbar cómoi nai, cómoi nai, ó Rosul. Allar Rosul zehón dawot dito zaito, Mokka wala hoto hoctho dito, Mokka wala hoto hoctho dito. Ze fate Rosulore tejeraito, ze fate gawo zuaito, e dawotor binimoye Allar Rosul hoto zagat fiça, hoto zagat fattór, nizor dondan cóhid goijjé Allar Rosul. Lasottún Mokkar mazé hoctho fai, Mokkar zibonot hoctho fai. Allar Rosul Taifor moidanot giyé, Taifor moidanot zai, Rosul ze cómor mazé Hodijatul Kubra rodiyallahu anha nai, Hodija yó nai, ek bosóror bútore sasa Abu Taleb ó nai. Nizor adoror bibi Hodija ye giyé goi, Abu Taleb, adoror sasa Abu Taleb ó giyé goi. Rosul ar hono rasta no dekí. Etúnor mazé Rosul wacaiya bostat Taifor uzu rowana diye. Taifor moidanot zai, Mokkar zominottú Taifot zai, Taifwalare dawot de. Ó Taifwala bái, Taifor boro boro neta, Taifor boro boro zomidar, boro boro lidar zará accíl, tarár hañsé zai, "Ó Taifor zomidar, Taif moidanor lidar, añí onorar hañsé aiccí de. Onora zodi mano de óile duniyait cánti faiba, moronor baade cánti faiba." Hén hoiyóre Allar Rosule dawot der, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Rosul zehón dawot cúru goijjé, zehón dawot de, hétunor mazé Taifor boro boro neta, boro boro lidar, hétunor mazé Allar Rosulore galali cúru. Hétunor mazé Rosul to Muhammod, toré na Allah dikké de, Mokkar mazé nobi banaito. Ar honikiyaré no de, zattú maiyó nai, babayó nai, toré kiyólla nobi banaiye? Hén hoi Rosulor hotá biccác no gorí, Rosulore incán nozore sai, Rosul na ummait ói aizar goi. Rosul na ummait ói. Diyan lori zabi, to boya. Zari zoke na, loi, loi, añáttu hotá hoçiyai no hoçé mone to. Ó Allar Rosul, Taifor moidanottún Allar Rosul ar honókkan cánti no fai, tarár hotár maiddome Rosul wafes aizar goi. Taifor zin lidar ól, munafek ól, neta ókkol Allar Rosulore en bafe ze hamla goijjé, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, Taifor juwan ókkol, juwan juwan fuain, gura fuain, Rosulore laga diye, hoóde maro, fol ibáre fiço. Hétunor mazé Allar Rosul zehón wafes aizar goi, rasta rasta en bafe fattór maze, en bafe fattór. Kessúe marer dala loi, kessúe marer laçi loi, kessúe marer fattór loi. Rosulor matá façi rokto zar, añçu façi rokto zar. Allar Rosul dhak mari hoó, "Taif wala bái, tuáñra añáre ar no maijjó, ar no maijjó. Añí Taifor moidanot ar no aijjum. Añí onorar hañsé ar no aijjum, añáre no maijjó, no maijjó." Allar Rosul bordac gorí no fari, Allar Rosul bordac gorí, sóijjo gorí no fari. Hétunor mazé Allar Rosul Taif olar, ó Taif wala bái, tuáñra añáre zodi maitte maitte duniyaittún furai felo, añáre zodi mariyóre zodi hótom goró, añáre tuáñlla abbayo nai, ammayo nai, añí boro etim, añí boro etim. Tuáñra añáre ar no maijjó, ar no maijjó. Allar Rosul Taifor moidanor mazé fiçai. Hétunor mazé Allar poigambor Hozrote Muhammadur Rosulullah ebbar mari ikká uçí fore, arekbar mari ikká fore, sina façi rokto zar, cehéra façi rokto zar, matá façi rokto zar. Allar Rosul bihuc ói Taifor moidanot fore. Ói mazé Jibril alaihissalatu wassalam, "Assalamu alaikum Rosul. Allah añáre fathaiye, onore hoiye de, one zodi ejazot do, e Taifor moidanor zoto gun, zoto insan asé, Taifor moidan báiyain boinaindore, Taif walare Allah gozob dibo, Taif walare Allah dóngco gorí dibo. Allar Rosule formadde, "Ó bondú Jibril, añáre zoto marok na keno, añáre zoto fiçok na keno, añí taralla boddúa di no faijjum, tara no buzé, no buzé. Tara zodi buzito, añáre no maitto, añáre fiça no dito." Allar Rosule tarar bodolat ultha dua goijjé, "Ó Allah, tarare hedayot de, tarare rahmot de. Ó Allah, tarare rahmot nazel gor. Taifor moidanor mazé hedayot nazel gor. Taif walare buzibar toufik de." Kiyá? Taif wala zodi Allah dóngco gorí de, ummot fúrai zaiboi. Taif wala, Taifor zedún aiccíl, tara zodi baci táke, ekdin na ekdin tarar fuaindóttun, natittún kolima wala ekzon mumin baáribo. Rosul edún fiça hái, tarforeyó kiyór hotá hoiyé? Fiça hónor foreyó Rosul boddua no de, ultha hedayotor dua goijjé. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Baitullar dháke giyé dui rakát namaz foribo. Baitullar sabi aiccíl de, Baitullar sabi aiccíl de, zibar nam Usman ibni Talha roziyallahu anhu, fore añí musolmani. Usmanore zaiyóre hoódde, e beimanor pawaror karone Baitullare kobza goijjé de Abu Jehel tara, Utba, Saiba, Abu Sufiyan. Tohón Allar Rosul Baitullar dháke zaiteyó no de, zaiyó no fare. Baitullar bútore goli namaz foitto zaile fori no fare, kemota nai, baza de. Arek din zibar hañsé sabi asé, Usman ibni Talha. Allar Rosul de hoódde, "Usman, ó Rosulor, ó Makkawala bái Usman, Abu Jehele tore daruwan banaiye, menejar banaiye, sabi tor átot. Añí beci dur no táikkum, dui rakát namaz foriyum. Añáttu beci boro acá, boro acá. Añáre sabi uwá de. Añí kuliyóre Baitullar mazé hoggwá sijida di, yar fore dui rakát namaz fori, namaz fori." Ó Usman, añár ahiri boro acá, aijja Makkar mazé 13 bosór nobuwotor fore dawot dilam, e Baitullar dháke añí namaz foritam, Baitullar dháke sijida ditam. Durottún di faijjí, dháke aái di no fari, dháke aiyóre namaz fori no fari. Ó Usman, añáre sabi uwá de, tala kúli de, añí dui rakát namaz fori Baitullat. Hedunor mazé Usmane hoódde, "Muhammad, eçe golibar kemota nai, eçe golibar niced. Boro boro lidar Abu Lahab, Abu Jehel, Utba, Saiba, zará asé, Abu Sufiyan, beggúne mana goijjé, Muhammad, Baitullar dháke zai no fariba. Baitullat goli no faribo. Kiyá? Yiánor mazé añárar zedún but accíl, añárar Allah, héçe golai. Hétolla tuáñra Allare fuzi no fariba." Hén hoi Baitullar dháke zaito no de, zaito no de. Allar Rosule sokor faní felai. Hedunor mazé hoódde, "Usman, Usman, ó Usman ibni Talha, añí Modina zaiyum bái, beci deri nai. Zaibar age dui rakát namaz fori zaitam. Añáttu boro aiccá Baitullalla bettúre, Makkalla bettúre. Allar góror dui rakát nomaz fori. Hétun mazé Usmane hoódde, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, toré nomaz foribár cúzuk nái. Boro boro netaye mana goijjé, toré sabi diya no zaibo. Sabi diya no zaibo, tui Baitullar dháke aái no faribi, nomaz fori no faribi. Hétun mazé Usman, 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 tui añáre sabi no dor, Baitullar dháke zaito no dor, Baitullar mazé goilto no dor, sejida dibálla, nomaz foribálla, ar Baitullah, Allar gór tuáñra kobza goijjó. Hétun mazé Rosul hoódde, Usman, en ekdin cómoi aibo, añí Modina zargói, Modinattú aiccúm, sabi añáre diya foribó, Baitullah añár óibo. Subhanallah. Baitullah añár óibo, sabiyo diya foribó. Hétun mazé Usmane hoódde, Muhammad, tor keén kemota, tor keén bahaduri, edúwani musolman loi, edúwani sattor loi, edúwani fóuj loi, tui añárattú Mokka hári loiti, Baitullah hári loiti, bafor dina Mokka, tor bafor dina Baitullah, keéngorí loibi? Sádharon hoódde Muhammad, no asé feçot bát, no asé sombot, no asé zaga, no asé kessú, kessú nái, tor bafó nái, maiyó nái. Etim, howá fos asé, howá tor gurúfor mazé hozon asé, ettún uggúa gurúf loi hotó zon asé? 100 fos zura no faros. Añárattún e Kuraici hándan beggín mori zaibó niki? Tui keéngorí Baitullah hári loti? Baitullah loti, Mokkattú aái abar Baitullar mazé nomaz foitti. Keén himmot? Za enóttu bair ó. Betel loi fiça hábi. Tor honó sabi nái, tui honó Baitullar dháke aní faribi. E, loc. Ó ma, Muhammode bóle Baitullah lo. Muhammode bóle Mokka loito. Eriya kala. Zeilla asé endilla hoiye. Zendilla aiye, bafor nam dóri, gucthír nam dóri, beizzoti goijjé hare? Rosulullah sallallahu alaihi wasallamre. Rosul din manúic cóñço, sokor faní felai, hañdi hañdi. Zedin Mokkattú hoçé zargói, Rosulore sabi diye na? Híbar ki nam? Usman bin Talha. Fore sáhaba óiye rodiyallahu anhu. Age fúno, sabi no de, Baitullar dháke zaito no de, Baitullar goli sejida dito no de, ebadot goríbar cúzuk no de. Ki no de? Cúzuk no de, aró galali goijjé, beizzoti goijjé. Ín gorí hotá hoiye tui Baitullah loti. Tui eçé Mokka hoódde dohól goríbi de. Ó ma, tor edún fóuj loi, ettín loi, ettín loi. Keéngorí kemota, Kuraici hándanore dhiyai, tui Mokka keéngorí lobi loc. Héngorí te sarai. Hare? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam lasttu sokor faní felai zargói Modinattún hoçé? Mokkattún Modina. Mokkattún Modina. Tohón fuañra accíl Abu Bokkor Siddik rodiyallahu anhu. Modina zaibar cómot fuañra cóngi accíl, íbar nam ki nam? Abu Bokkor Siddik rodiyallahu anhu. Rati Rosul zaiyóre singel diye, "Ó Abu Bokkor." "Labbaik ya Rosulallah." Hén hoi, edún mazé Allar Rosul dhak mare, "Ó Abu Bokkor, tuñí no gúm zo niki? Tuñí ki gúm no zo niki? Gúm no zo niki? Tuñí ratiya añí tuáñre dhak dilam, ó Abu Bokkor, bondú amar." One foóila cúrur mazé juwab diye, "Labbaik ya Rosulallah." Foóilar awasor mazé etúraitta juwab dila, "Gúm no zo niki?" Edún mazé Abu Bokkor Siddik rodiyallahu anhu, Abu Bokkor juwab diye, "Ó Rosul, Zedin lóti añáre one hoóila, zedin lóti añáre icára goijjíla, ó Abu Bokor, Allah añáre icára gorí diyé, beci deri nái, Modina zagói foribó, fúañre tuáñttún za foribó, fúañre Modinar cóngi, Mokka Modina híjorotor cóngi bondú óiba de tuñí. Bout lamba sófor, 400 mail dure, entú Dháha foijjonto. Hétor mazé garí gúra rasta no accíl. Añárálla né, ó Abu Bokor, tuáñttú añár fúañre za foribó. Añár fúañre icára gorí dil. Hétunor mazé Rosúl hoódde, "Ó Abu Bokor, tuñí no gúm zo né ki, ya Rosúlallah? One añáre bout mac age eén hoóila de, ó Abu Bokor, añár fúañre tuáñttún Modina za foribó. Añár fúañre híjorotor bondú ówa foribó. Allar hókum zedin, hédin lóti, ó Rosúl, aññí matá ibá hoçé no di, matá ibá meçir mazé no di, matá ibá balucot no di, fithi yián bicánot no di. Hédin óile raite rait bór dorozar hañsé tiyai táitam. Allar Rosúl aibó, añáre dhakibó." Haré dhakibó? Añáre dhakibó. Onor entezarot, one hondina zagói no zani, aññí onolla gúm no zai, seton tákitam. Añár adoror zi Hozorote Ammazan Aisha Siddika rodiyallahu anha, añár adoror zi Asma rodiyallahu anha, añár adoror zi Asma, tará yó gúm no zaito. Ó Rosúl, aññí yó gúm no zai, one aibá. Zedin lóti icára goijjé, hédin lóti Abu Bokor gúm nái. Rosúl aiyóre hondin dhake no zani. Rosúl aiyóre, onora fuain ekka duraduri goródde né. Diya lage diya fore uggwá Allar banda na, zona. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zehón dhak diyé, fúañra hon baáre Abu Bokor Siddik rodiyallahu anhu. Tohón Abu Bokor Siddikore loi Allar Rosul rowana diyé, "Ó Abu Bokor, obosta beci hóraf. Mokka ola aiyér, Mokka ola Abu Jehelor gucthí tuáñr añáre tuáñr. Faile tukura tukura gorí félaibo. Faile ki gorí félaibo? Ekkuare céc. Kotol gorí féla, sairó gottú gergual diyé, entú agi giyé. Ó Rosul, tui ki goittám, añár fúañre zagói foribó Modina. Lamba sófor. Diyé rowana Rosulor fúañre. Allar poigambor Hozrote Muhammad Rosulullah sallallahu alaihi wasallam zehón rowana diyé, zaite zaite hoddúr zai, Allar Rosul sókor faní félai hañder, sókor faní félai hañder, félai hañder. Abu Bokore dhak mare, "Ó Rosul, one engori sókor faní kiyólla felor? Onottú ki bou fuainnolla fetthúre? Onottú gór barilla fetthúre? Kiyólla fetthúre engori hañdor, Rosul?" Hétun mazé Allar Rosule juab dedde, "Amar Abu Bokor bái, añí bou fuainnolla hañdidde no, añí gór barilla hañdidde no. Kiyólla hañdodde, Rosul? Añí hañdidde naki añára dec Mokka, añár bafor dinna dec, añár bafor dinna dec naki añára dec Mokka. Añí Mokkare félai zargói, no zani abar hoñtte ai fari, añáttu Mokkalla fetthúrer, Mokkalla fetthúrer, Mokkar zominolla fetthúrer." Hétolla hañdir. Hétun mazé Rosulore Abu Bokkore hoór, "Ó Rosul, onottú Mokkalla fetthúre, onor none Mokka ola fitthe de, onor gucthí Kuraci handan, onor gucthí onore beizzoti goijje, Onoré beizzuti goijjé, onoré fiça diyé, thík moto hána háito no de, thík moto gúm zaito no de, onor gór bari fura diyé, onoré ziyolot diyé, onoré hoctó diyé, onoré Baitullah dhake de namaz foitto no de, Baitullar mazé sejida dito no de, onoré tiyaito no de, Mokka ola zoto nirzaton, zoto hoctó di fare, en ekkán hoctó nai, onoré no de. Edún hoctó di baade, edún zulum gorí baade, tarfore ekká Mokka ola fetthuré, onottú fetthuré. Hone hoódde? Hozorot Abu Bakar Siddik rodiyallahu, Abu Bakar hoódde, tuáñttú kiyólla fetthuré? Onoré no Mokka ola maincé ki goijjé de? Zulum goijjé, fiça diyé, maijjé, thík moto háito no de, gúm zaito no de, gór fura diyé, onoré ziyolot diyé, sarí mikká hoctó diyé, tarfore onottú kiyólla fetthuré? Mokka ola fetthuré. Edún yián hoónor fore Rosul añçer, añça añçer hoddúr zai, Allar Rosul dhak mare, "Ó amar bondú Abu Bakar, tiya, 5 minit aní tiya, olfo cómoi tiya." "Ya Rosulullah, ki goittám?" "Ó Abu Bakar, ar hoddúr zodi añçi zai, Mokka ar guwá loi zaiboi, Mokka ar guwá loi zaiboi. E faár ibár gunsittún Mokkar zomin dahá zar, Baitullah dahá zar. Hotún tiya, e Mokkar zomin sailoi, amar Baitullah, Baitullare ekká sailoi, Mokkar zominore sailoi, Mokkar gas gusala sailoi, zargoi Modina, hotte aiccúm hobor nai. Ó Abu Bakar, hotún tiya, ki sailoi? Fore añçi ekká Mokkar zomin sailoi, faár façi zargoi diwa, ki ar guwá loi zargoi? Faár ibá faraile Mokkar zomin, Mokkar gas gusala ar guwá loi zaibo ekká sailoi." Hétun mazé Allar Rosule Abu Bakkarottú, Abu Bakkar Rosulore hoódde, "Ó Rosul, onoré Mokka ola fiçe de, onoré Mokka ola beizzuti goijjé, tarfore onottún firi firi Mokkar uzu so, tarfore hoddúr añço abar boiyó Mokkar uzu so, hoddúr añço abar boiyó Mokkar zomin uzu sai sai, Mokkar gas gusala sai sai, Baitullah sai sai, sogor faní felo keno? Sogor faní felo keno? Ó Rosul, tuáñre engori hoctó diyé de Mokka ola, tuáñr gucthíye fiça diyé, fattór maijjé, thík moto hána, thík moto gúm zaito no de, gór bari céc goijjé, onoré ziyolot diyé, sarí mikká zulum goijjé, yar fore ekká tuáñttú Mokka ola engori fetthuré, tarfore ekká tiyai tiyai Mokkar uzu sor." Hétun mazé Rosule juwab de, hétun mazé Rosule juwab de, "Ó Allar Rosul, ó bondú Abu Bakar, ó Abu Bakar bái, añáre zeilla fiçók na keno, añáre Mokka ola fiçe, Mokka ola duñraiyé, Mokka ola beizzuti goijjé, Baitullah dhake zaito no de, añár gór bari ocánti goijjé, añáre ziyol maijjé, añáre hoctó diyé, hoctó diyé, rati dine hoctó, rati dine nirzaton. E Mokka ola añáre nobuwotor fore lóti 13 bosór añáre cúndori gúm zaito no de, tarfore ekká Mokka ola fetthuré, Rosul, tarfore ekká Mokka ola fetthuré." Allar Rosule formadde, "Abu Bakar, zoto marók na keno, zoto hoctó dók na keno, zoto zulum gorók na keno, tarfore naki hára dec amar Mokka, Mokkar naki hára dec, Mokka bafor dinna dec, Mokka bafor dinna dec, Mokka naki hára dec, tarfore añáttu Mokka ola fetthuré, Mokka ola fetthuré." Hédun zulum gorí baade yó hálla fetthuré. Rosule ki juwab diyé? Zedún goríbo gorók, fiçók, edún nirzaton gorí baade ki juwab diyé Rosule? Tarfore yó Gór bari óite, bou fuain óite, sarí mikká zulúm gorí baade, nizzaton gorí baade, thík moto hána gúm nái Rosúlor. E Mokka ola sarí thákottú hoctó diyé, tarfore Rosúlor dañttún Mokka félai zargói, firi firi sar, firi firi, firi firi sar, Mokkar uzu sai sai zar, halla fetthúre. Halla fetthúre, Mokkalla fetthúre, Mokkar zominolla fetthúre. Hoddúr zai baade Baitullar uzu sai hoór, "Ó amar adoror Baitullah, ol dai." Duróttun faáror bútottun Baitullare dhak mari hoór, "Ó Baitullah, añí zargói Modina Allar hukume. Ó Baitullah, ocánti no óis, ocánti no óis. En ekdin cómoi aibó, bizoir fotaka, bizoir alleng, azadir bouta átolói loi Mokka aiccúm, Mokka aiccúm. Mokka añí zargói de no, aiccúm ekdin Mokka añár óibo, tui Baitullar añár óibi. Añí Modina zar, hame zar, Allar hukume, en ekdin cómoi aibó, añí etún mazé fouj, bodigard loi, fouj loi, mujahed báiyain loi Modina, Mokka aiccúm, beci deri nái." Hare hoó giyé? Baitullar ol dahái. Rosúle hoó giyé. Abu Bokkoror ki juab diyé? "Ó Rosúl, engori hañdor ga, firi firi sai sai, hañdi hañdi kazor, engori ki onottú fetthúre, onor Mokka ola fiththe de, Mokka ola fura diye, Mokka ola fattór maze gúm zaito no de, sarí mikkáttú zulúm goijje, úñçor zula matát diye, Baitullar hañsé hañsé aito no de, sejida dito no de." Etún mazé Rosúle dhak mari hoó de, "Amar bondú Abu Bokor, zoto marok na keno, zoto zulum, zoto fura de, zoto nizzaton, zedún goríbolla goró, tarfore Mokkalla fetthúre naki haça dec Mokka, añár amma biyaiye Mokkar zominot, añí boro óiyi Mokkar zominot, kelaiyóre dhoóñr óiyi Mokkar zominot, añár dadar gos Mokka, añár naki haça de Mokka, añí Mokkar mazé boro óiyi, tarfore Mokkalla fetthúre, Mokkare fela zaile zoto zulum goron na keno, zoto nizzaton goron na keno, zoto zulum goron na keno, zedún goríbo goró, tarfore añátun Mokkalla fetthúre, Mokkalla fetthúre." Héngori nizzaton goijjé de. Mokka fora faijjé né? Rosúle fora faijjé né? No fare. Kiyá? Zoto kisímma nizzaton zulum, zoto kisímma nizzaton zulum gorónor fore Rosúle ki hoiyé? Añáttun Mokkar zomin fora no za, Mokkar zomin ki no za? Fora no za. Tarfor Rosúl Mokka zaibar cómot hañdi hañdi, sókor faní felai, hañdi hañdi. Oni no goijjón, or waz fúno. Ó huzuror dubare do. Onottú házir óile waz céc, noóile thiañ 10,000. Waz zaror de taror no fúne. Hoilé hoó de bezal. Guccá no óiyo abar. Sar, ere sar dua di gorá abar. Onora sar aite aiccó de? No bole. Thík asé tóile. No, ere lara sara goille diyan lori zagói. Samala 2 gonta ere abar sar dua di gorá. Hodiyar hotá ore fora giya. Ó zamila. Abar fela sar guain no. Ibe honikka uggwá dhekka mari dita buli ar nuainte. Jalla dibe. Ein goriyat tor ere itara bana dibar zoduna saita, nota? Hikka hozona saita, hikka hozona itara diyan hore giye ya. Dole. Hikka no se. Guri do, guri do. Kiyá no dóijjo? Uzure do, ar honikka diya no foribo, añáttu céc óile beggúnore diyo. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokkat, zedin Mokkattún Modina zar, háñci háñci giyé náki hañdi hañdi giyé? Hé? Modina zafan sokor faní felai, Modina zafan sokor faní felai felai giyé. Toi Rosulottú dá Rosulore zaito hoiyé dé, issá gorí giyé náki Allah hoiyé dé? Hé? Allar hókume. Rosul Mokkattún Modina giyé dé har hókume? Allar hókume. Allah zaito hoiyé, abar aái faribó de yián icára goijjé. Aái faribó de yián icára goijjé. Tarfore Rosulottún kiyólla feth uijjé beci? Hé? Hañdi hañdi. Allar poigambor Hozorote Muhammadur Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Yar fore, ó amar bondú Abu Bakar, ó Abu Bakar bái, añáre zoto maruk na keno, zoto zulum gorok na keno, zoto haçak na keno, zoto waz sarago, tarfore añáttu Mokkalla feth ure, Mokkalla feth ure. Kiyá? Añár amma biyaye Mokkar zominot, añí cóçottu boro óiyi Mokkar zominot, añár dadar gór Mokka, bafor dina dec Mokka. E Mokkar mazé zoto zulum gorok na keno, ar Mokkar mazé zoto zulum gorok na keno, tarfore añáttu Mokkalla feth ure, Mokkalla feth ure. Tarfore Mokkalla feth ure. Ó Rohingya bái, dail di, soil di, tel di, racon di, cempu di, hono dhakottún una asé né? Soil dir baza nai, yar fore dail dir baza nai, gecor sula dir, telfal dir, tákibolla zaga di, hospital di, fanir bebosta, in beggún di bade, tarfore Rohingya fumikka sai sai hañde, tarfore Rohingya hoikka sa, fumikka sai sai hañde, tarfore Arkanor obosta, Arkanor hotá ho, eto dail soil di bade, eto tel di bade, eto sombot di bade, edún beggín di bade, honor dhakottú una nai, una nai. Tarfore Rohingya, tarfore Rohingya eto hañde keno? Tarfore Arkanor hotá ho, Myanmaror hotá ho. Ó Bangladeci bái, Bangladeci bóin, adoror procacon bái, zodi soilor bosta aró barai de, dal soil barai de, racon barai de, sabon barai de, ges barai de, zonfoti thiañ de, telfalore zodi bilding gorí de, telfalore bilding gorí de, fottí zonore gari de, fenore AC gorí de, beggín zodi der felot dóre, tarfore naki haça de Arkan, Arkan, naki haça dec Rasidong, naki haça dec Busidong, naki haça dec Tombazar, naki haça dec Boli Bazar, naki haça dec Mondu, naki haça dec Foira Bazar, naki haça dec Shah Bazar, naki haça dec Shoktor, naki haça dec Mammara, naki haça dec Fattorkila, tarfore Rasidong, Busidong, Aikka, Mondu, e zominlla feth ure, feth ure, dail edde soil, tel, eto kessú di bade. Hombol ainte hoilam de. Foila cúrut hoilam, ai hombol ki 2500 tiya gorí ni? وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Yián buzaitam sai, zodi Rohingya beggúnore zodi asé de yáttu aró dhabol de, soiló barai de, racóno barai de, racón bolte háiddo za asé, gecó barai de, telfalore zodi bilding gorí de, telfalore zodi bilding gorí de, za asé ín beggúnore zodi dhabol gorí de, zon fuite mobail de, AC rum banai de, Tarfore faárot gom laibo? Gom laibo? Cánti laibo? Bilding dile tákiba? Soil bara dile tákiba? Hé? Soil bara dile tákiba? ID card gorí dile tákiba? ID card ói baade yó ki? Ódode Ruáingga. Ódode Ruáingga. Zoto dok na keno, hóde Ruáingga eto hañde keno? Ruáingga Arkanor obosta, Arkanot zaibolla toiyari lo, tarfore zaibo ho, 9 bosór habailam, tarfore Arkanor gunugan ga. Tarfore Arkanor hotá ho, Bormar hotá ho, Busidongor hotá ho, Rasidongor hotá ho, Aikka Mondur hotá ho. Ó holizar bái, hestaniyo bái, hestaniyo boin, Bangladecor musolman zonogon, focacon, zoto e Bangladecán zodi hári loi, Bangladecán zodi hári loi, oinno decót zodi nizai de, gom lage né? Bangladeci Dubai asé, Bangladecor bái Malaysia asé, Australia asé, Canada asé, Bangladecor bái oinno decor mazé Kuwaitot asé, tarfore bosór bosór Bangladecot aiyé thiañ hóros gorí. Kiyá? Thiañ hóros gorí Bangladecot aiyé. Ó bái, edún thiañ hóros gorí Kuwaitot thiañ dor, Kuwait cánti der, Dubait thiañ dor, Dubai ayaci der, Saudi Arob fobitro Allar pak zaga, hoj gorí fare umra, kiyólla aiyós Bangladecot? Yián cóñço dec, cúndor to Dubai, Canada, héçe eriyóre, Dubai, Yomon, Oman eriyóre, Malaysiattún kiyólla Bangladec aiyós? Hétunor mazé Bangladecor holizar bái juab de. Ó Maulana Imam Husen bái, Dubair thiañ dor, ayaci dec, Kuwaitor thiañ dor, cúndor dec, Canada, America thiañ dor, cántir dec, ayaci dec, fottí Malaysiar mazé unu 12 mac nasta, boroi, hathol, am, baricé fura bosór thiañ, gula gala, hono ofuron nai, cánti asé, háibar ofuron nai, tákar ofuron nai, bilding, AC, gari, tarfore ocánti gala, tarfore Bangladec kiyólla aiyó bái? Edún de zoto dok na keno, tarfore Bangladec naki haça dec? Bangladec ókkol añárattú fetthúre, añárattú fetthúre. Kuwaitot, Canada, Kuwait, héndilla Dubai, Yomon, Oman, America, Malaysia. Ó Ruáingga bái, Malaysia cántit táki, Malaysiat ayaci bildingot AC-t táki, Kuwait, Canada, America, Yomon, Oman, Jordan, Bahrain, Dubai, Saudi Arob, cántir dec, cúndor gorí táki, New Zealandot táki, Italyr mazé táki, tarfore Bangladec ókkol fetthúre naki haça dec amar Bangladec. Tarfore Bangladec ta bái endi ki hoó? Aiyé né no aiyé? Bosór bosór aiyé, bosórot dui bar tin bar aiyé. Kiyólla fetthúre? Naki haça dec Bangladec, Bangladec ókkol fetthúre. Yá aiyó, ó Bangladecor bái boin, focacon bái, Ruáinggare zodi bilding de, Ruáinggare zodi zaga de, Ruáinggare zodi duan de, Ruáinggare zodi sombot de, Ruáinggare zodi racon barai de, Ruáinggar goriyanore zodi bilding gorí de, ekzonor foti foti gari de, thiañ de, fottí din zodi dhimor zagat goru gusto de, hot de, tarfore zedún dibo dok, in beggín háliyo, tarfore sók no bore, gume no dore, dil cánti no fure. Tarfore dile no mane, gúm zaile gume no dore, gúm zaile gume no dore. Zedún dibo dok, tarfore hoçé Allah fetthúre. Ó Maulana Imam Husen bái, Bangladeci bái boin, zedún dibo dok, zoto dok na keno, Rasidongor monot uçé gúm gile. Ó Malaysia giyé, zará Malaysia, tará fún goré, "Ó huzur, en ken fetthúre?" "Ó bái, tui to Malaysia bildingot, tui to Malaysia bildingot, Kanada bildingot, Amerikar bildingot, Yomonor bildingot, Umanor bildingot, Dubair bildingot, tui cántit, ayacit, héçe thiañ hamor, tor gari BMW, dami gari soros, dami thiañ hamos, afel angur hór, taza taza hána hór, thiañ foicá les goror, dami gari soriyóre, héçe kompiutar solor, héçe bildingot gúm zor, kiyólla Arkanor hotá hoó? Tuáñra kiyólla Arkanor hóbor soó? Kiyólla mujahedore thiañ do? Kiyólla mujahedore dhála dhála thiañ do? Tuáñrattú kiyólla mujahedore lar? Kiyólla Arkan lar? Ó forbaci báiyain, e rotor hamanir thiañ, rotor gaimor fuçar thiañ, hóstor thiañ, hé thiañgún kiyólla tin barat gorí ek barat Arkanot der mujahed báiyaindólla? Dháler, zara jihad goríbolla giyé tarálla. Fottí mace mace thiañ tulí hoçé de? Mujahedolla de. Ó bái, tuáñrar hóstor thiañ héçe ká do. Tarfore ká Arkanolla tuáñra fikir goró? Arkanolla mato, Malaysia, Australia, Kanada, Amerika, Japan, Yurop kantri, zun asé, cánti dec, New Zealand, Saudi Arob, Allar pak zaga, Dubai, aic zaga, Katar, cúndor zaga, héçe táki baade ká Arkanolla eto mato, Arkanolla ká tuáñra thiañ dor, jihad goríbolla ká? Tuáñra thiañ dibolla prostut óiyon mujahedolla. Hedún ammazare juab de, ó Maulana Imam Husen bái, Malaysia bildingot táki, Malaysia ayacit táki, Kanada bildingot táki, Amerika bildingot táki, Dubai, Katar, Yomon, Uman, Jordan, Saudi Arob bildingot táki, New Zealand bildingot táki, Japan, Italir mazé bildingot táki, hára duniyair mazé cántit táki bildingot táki, dami dami gari sori, dami dami ki sori? Gari sori, gari yó dami, táka yó dami, hána yó dami, thiañ yó asé. Tarfore huzur, ó Imam Husen bái, e bildingot gadi, falong, tucuk, AC rum, hána, firis asé, zetunot mone etunot, rumottú niyala hár, fuañidda hána hár, saiddoilla hána hár. Tarfore yó ratiya zodi falongot balucot neçile, ratiya falong balucot neçile, ratiya zodi e falong e balucot neçe, ratiya zodi falong baluc inor mazé neçi, e balucot ayacit gume no dóre, gume no dóre. Kiyá? Ratiya zehón AC rumot neçi, air conditionor mazé neçi, hát falongor mazé neçi, dami hombol zabai, dami hombol zabai, hetunor mazé monot uçé Arkanor dhangkura. Kiyór monot uçé? Arkanor nara kuçar, tarfore monot uçé Arkanor keti, tarfore monot uçé Arkanor zominor, Arkanor guda, Arkanor mucor maijja, Arkanor sagolor arar, gorur ura, keti, fera, alu gular keti, moris keti, badam keti, danor fara, danor haijja, bini solor haijja, kiyór haijja? Bini solor haijja, házar házar beggínor, ar Arkanor zominor niyamot, in beggín sokot baijje, sokot baijje. Forbacor mazé bildingot, AC rumot gume no dóre, gume no dóre. Ekbar zodi faitam Arkan, bukot bazai cánti goittam foranore Arkan. Ó amar adoror Arkan, Arkan. Ó Imam Husen bái, zoto niyamot hái, háibar cómot monot uçé Arkanor zominor niyamot, Arkanor zomin, zoto bildingot táki, helikoptar bimanot sori, tarfore yó Arkanor tottar góror monot uçé, dona bera di sát birali bannilam de gór, e góror monot uçé, monot uçé. Tin hók sáti, 10,000 thíka sáti loi, dami sáti loilam, tarfore Bormar zuñror monot uçé, zuñror monot uçé, zoto táki na keno, zoto hána hái na keno, zoto fuañidda hána hái, 1,000 thiañ di guilla mas hái, 2,000 thiañ di ilim mas hái, tarfore yó baricar cúrur mazé uzani guilla háitam. Ki buá diyóre? Zur gorí diyóre, uzani gulla háitam, e gulla amar moza. Eçe no far, no far. Nizor ketir moris, nizor ketir cák, nizor ketir cákor aga, kiyór aga? Cákor aga, hágor aga loi, ketir moris loi, taza mas loi, zari mas loi, baça zalor mas loi, gudar mas loi, taza mas, taza moris, taza bayon, taza mula, taza bahor fata, taza soi, ketittú tuliyóre, tel sára randiyóre, zebabe hái moza faitam. Horir tel edde cami tel miyadi bahor fata di, moza no fai, moza no fai. Arkanor zominor niyamot, ó Moulana Imam Husen bái, e zominor monot uçé, kuñjar monot uçé, dánor farar monot uçé, Bormar zominor goru sóol mucor zagor monot uçé, zominor monot uçé, sombotor monot uçé, Arkanor zominor motor zomin nai, nai. Amerika así, Kanada, Malaysia, Yemen, Oman, Jordan, Dubai, Saudi Arab, New Zealand, Italy, Japan, sare duniyait así, hono rohom así, raitta óile dinor rohom, dinor maze hono rohom somo haçai, dinor maze hono rohom ki haçai? Somo haçai. Ratiya óile monot uçé, monot uçé. E ful bicanot, AC rumot, e ful bicanot, AC rumot. Ó huzur, Allar kosom, gume no dóre, gume no dóre. Sokor faní balic buri za, bican buri za. Sokor faní, tiya adon nola, bilding adon nola, gari adon nola, hán bana zikir, bana zikir óilo Arkan. Hotte zaiyum amar dhangura, amar zomin, amar dec. Hotte zaiyum amar dec, ó bái. Hétolla házar lakkó tiyattún bundattún kuliyóre dine hamai 30 tiya, héntu 10 tiya di mujahedolla. Mace hamai de 1000 tiya, héntu 200 tiya di mujahedolla. Dine hamai 10 tiya, héntu 3 tiya di mujahedolla. Mace zodi hamaiyóre kulai no fari, hózzo gorí di, górot di 5000, mujahedore di 5000. Subhanallah. Forbacottún házar házar tiya, rotor hamanittú tiya loi, Arkanor maze didde, ekmatro añára ai no farir. Zara zar, zara jihad gorer, tarare tiya di Arkan azad gorer. 10 bosór, 20 bosór fore óileyo Arkanot zai ekdin gúm zaitam, ekdin gúm zaitam. Subhanallah bole. Tarforeyo zara forbacot táke, kiyólla hañde? Kiyólla hañde? Arkanolla hañde. Zoto dok na keno, añára entu tai Arkanore dekír. Kemfot así dile kiyó dehér? Zodi Arkanor monot uçé, Teknafor uçúnir gujja zaile far dahá za. Dahá no za? Far dahá za. Mongnomar far dahá za. Mongdur tawar dahá za. Beggín dahá za, zodi zadi murattún duinna, zodi Waikkomor héntu zai, zodi Ledalamar fara zai, zodi héndilla bordaror hañsat zai, usol bildingor uore tiyai, basor salot tiyai, hono usol zagar uore tiyai, leda hono uggwá murar uore tiyai, héntu de dahá za Arkanor zominor maze goru sore, Arkanor zominor maze dán haçer, Arkanor am gas, hattol gas, naijjol gas, suari gas, bot gas, Arkanor iskul, atta dhemor iskul, dahá no za? Atta dhemor iskul dahá za, beggín dahá za. Kessú din age sokor faní zar, Teknafottún aiyér, aite aite zar zar. Hétunor maze, zaibar somot maze fotot, zaibar somot maze fotot garir uore, basor maze, kiyót? Basor maze fuk sáidottú boilam, glas kúla, ki kúla? Glas kúla. Ar sokor faní zar goi, ek báiye fusár lor, "Ó bái, tuáñr halot ki, hañdor keno garit? Sokor górot ki óiye?" "Kessú no óiye." "Ó huzur, sokor maze faní keno?" Fummikká sai sai gelas kúli kene hañdor, híkka Borma, híkka Myanmar, kiyólla hañdor? Ó bái, e Borma no, yián ar dec naki añára dec? Hétolla hano, kiyólla hano deki sai. Ó, eskulor thoin dahá zar, eskul dahá zar. Ziyánor mazé añí lekáfora goijjílam, dhudiyade foijjílam, memaza tainza sipeng, Inglic, ziyánor mazé foijjílam, ze eskulor maçor mazé bol kelailam, ze eskulor gasor mazé uçiyóre kelailam, gum gas dahá zar, eskulor uçánot gum gas dahá zar, añárar atta dhengor eskul dahá zar, alle dhengor eskul dahá zar, eskul dahá zar, yar fore gas gusala dahá zar, dahá zar, Bormar zominor hal dahá zar, ó bái, dhankuçar mazé ail dahá zar, dhankuça dekíyore, gas gusala dekíyore, eskul dekíyore, gura hale fonná foijjílam duwa. Gura hale fonná foijjílam de, eskulor uçánot maistore cúti dile, mazé duga ki dito? Half time. Cúti dito, hé thaimor mazé hoilla eri bol kelaitam. Yar fore añára zin kelaitam, duraduri dhudu kelaitam, eskulor uçánot gum gas tala uçiyóre, e bot gasot uçitam, bot gasot uçiyóre hol fata, thule lobon di haitam. In beggín dekíyore garir saidottún zehón ki dekí, Arkanor eskul, zehón dekí dhankuça, zehón dekí gas. Ó bái, Bangladeci bái, ar sókor farir añí no farir, gura hale bol kelailam, eskulor math dekí, eskulor thoin dekí, eskul dekí, eskulor gum gas, bot gas dekí, añáttu ar sókor farir añí no farir, añáttu Bangladecot gom no lar, gom no lar. Bormar eskul dekíle kerélla fure, Bormar dhankuça dekíle kerélla fure, Bormar zominor, Arkanor zominor gas gusala dekíle kerélla fure. Ó bái, en ken fure? Huzur, tuáñrare no héçe fitte de, tuáñrare no maijje de, zulum goijje de, Moge zulum goijje, Mog bagi zulum goijje, bái boinain zora diye, mari félaiye, alem maistor dhaktor zora diye, fura diye, toka Bormat zaiba ho. Toka Arkanot zaiba ho. Ó holizar Bangladecor bái, ó oinno decor bái, Malaysiar bái, zoto decor, zedún dibo dó, zedún fiça dibo dó, Mog bagiye fiça, sorkare fiça, zaleme fiça, gór bari hári loiye, fura diye, zolai diye, beggín hári loiye, zulum goijje, tarforeyó fiça diba de, en bafe zulum goriba de, tarforeyó Arkanor far zodi deke, Arkanor far zodi deke, Bormar zominor zodi bil deke, dhankuça deke, eskul deke, e tel falor tole gume no dore, gume no dore, dhail sel, zeto kura, zeto mas, zedún dibo dó, añárattu fen no bore, fen no bore, cúde Arkanor monot uçe. Subhanallah. Añára zedún kemfor mazé así, zedún Bangladecot así hás gorí, tará Bangladec, Borma dahá za né no za? Faro dahá za, Mongdur far, Monnomar far, Bolibazar far, zobin, saito mone óile zaiyóre, sai ai farir. Zará bidecot, forbacot, hoçé? Malaysia, Kanada, Amerika, Ostréliya, Dubai, Niu Zilen, Kuwait, Itali, Yomon, Oman, Jordan, zin oinno decor mazé báiyain asé, zin oinno decot ki asé? Báiyain zun asé, zedún boinain asé, ítara dehén né? Ítara dehén né? Hoó de huzur, añára no dekír. Uf, diya lari felailo diya. إنا لله. سبحان ربي من كل ذنب وأتوب إليه. لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. Bái, yián buzábolla sair, ziín eçé Bangladecót asé, hítara beggín dehé, no dehé? Dehér. Bangladecót ze báiyain asé, ze bóinain, zettún mone saá faraibólla cúzuk asé, saibólla yó cúzuk asé. Zuún oinno decót forbacót asé, tará raite dine guzore, raite dine guzore, hañde. Eén bafe hañde. Hítara ki no dehé? Mobailot zehón bidiyo gol, sókor mazé sókor faní. Ó Abu Toiyub bái, কাঁদতেছেন কেন? Ó holizar farbáci bái, kiyólla hañdor? Hána fina nái? Ó de huzur, hána asé, thiañ foicá asé, zaga, bilding asé, rum, AC, beggín thík asé. Kiyólla hañdor? Malaysiar mazé niyamot beci, Malaysiar mazé hána beci, tákar zaga thík asé, Malaysia musolmanor dec, cánti asé, Kanada, Amerika hána beci asé, cánti asé, tarfore Saudi Arob fobitro zaga, hánar mazé thík asé, tákayo thík asé, zedún farbáci bái, beggín thík asé, beggín ki asé? Thík asé. Iín beggín thík tákonor fore, ó holizar bái, kiyólla hañdo? Edún thík tákonor fore kiyólla hañdo? Tuáñrare kol dile sókor faní keno? Ó Maulana Imam Husen bái, hánayo thík asé, tákayo thík asé, thiañyo thík asé, kintu añárattú raite dine monot uçér, Bangladecót zuún asé iíne bouyo lottar, fuainyo lottar, bafmayo lottar, deco dehér. Añára dina din bór ham gorí, maincór gulami gorí, foror sagori gorí, dina din bór ocántir hazinna górot aile nizor hóor nize dui di, nizor hóor nize dui, nizor gaa nize dui, nizor rada bara nize gorí, beggín gorí baade ratiya zodi gúm gile, e gúme no dóre, gúme no dóre. Hétunor mazé mobailot zodi Arkanor uggúa gas dekí, Arkanor biça dekí, Arkanor ekkán zodi ki dekí, sóbi dekí, hétunor mazé gúme no dóre, sókor faní za. Ó holizar bái, hotte faiyum Arkan, Arkan. Raite dine sókor faní farbáci zara asé, eçé asé de iínoró dec honnán? Honnanolla? Zedún dibe doc, honnanolla monot uçé? Hoçiyalla monot uçé? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam Mokkattú Modina, Mokka eri hoçé gil goi? Modina. Yá yó kiyólla hañdil? Kiyólla hañdil de? Óde, óde Mokkalla. Abu Bokkor Siddike fusár bar, "Ó Rosul, engori ki hañdor? Aibá de no né?" Ó bái, añáre zodi Modinar mazé zedún dibo de kiyólla fetthúre? Mokkalla fetthúre. Mokka felai Modina zar. Zehón Modina giyé, zehón Modina giyé, lasottún Modina zai, Modina ola Rosulore baraile bolla bout din loti. Kiyó deikke, toiyare deikke, Rosulore barailoibo, Rosulore barailoibo, Rosul aiyér. Mokka ola hoctó diyé, Modina ola añára baccá banaiyum, golar mala banaiyum, hén ói gura gura fuain, Modina ola ziíne Rosulore no dekíyore kolima fori musolman óiye, "La ilaha illallahu Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam." Kolima fori musolman óiye, musolman zehón óigiyoi, hénnan tuli di Rosulor muhabbot an dekkár fore, "Ó Rosul, hotte aibo Modinat bukot bazaitam Allah Rosul." Zettót mazé Modina foóñiccé, zettót Modinar bordarot giyé, Rosul hoçé golibo? Modina. Gura gura fuain fulor mala loi, ki loi? Fulor mala loi sagotom zanaibolla, Rosulore kúci zanaibolla Modinar hoçé aigiyói bordaror mazé, Modinar bordarot ai Rosulore barailor, barailor, cer fori fori, hona, hontará, Modina ola. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا ما دعا لله داع. طلع البدر علينا من ثنيات الوداع، وجب الشكر علينا علينا مدى لله داع. أيها المبعوث فينا جئت بالأمر المطاع، جئت شرفت المدينة، مرحبا يا خير داع. طلع البدر علينا. Ó Allar Rosul, Rosulore dekíyore kúciye cér fori fori Modinar mazé nizai Modina asé. Rosul zin, Rosulor fuare sáhaba keram gil, tarare kessú añárar bagan diyum. Rosulor fuare Mokkattú hoçé giyé? Modina. Kiyé hoódde añára ki diyum? Bagan diyum. Ar kessú hoódde añárar bou di félaiyum. Duwá bou asé dé, uggúa uggúa borak gorí haré diyum? Rosulore diyum. Añára hána háiyum te eddok. Mokka olattú, Mokka ola aiccé dé zi Rosulor fuar tarare diyum. Zi Mokkattú hijrot gorí Modina aiccé, tarare bou di félaiyum. Duwáttu uggúa bagan di félaiyum, hána di félaiyum, gór di félaiyum. Hén hoiyóre Mokkattú zir Modina gil, Modina ola. Mokkattú gilore hoóde muhajir, Modina olare hoóde ansar. Modina ola Rosulor muhábbote bou fuain, sombot, mal beggín dibolla ki óiye? Beggín dibolla ki óiye? Toiyar óiye. Yar fore beggín bái, sáhaba keram thaime thaime fusár lo. Sáhaba keram thaime thaime ki lo? Fusár lo, "Ó Rosul, añára Mokka hoótte de faijjum, Rosul hoódde tuáñrare Modina ola biya goráiye de no né, tuáñrare bagan diye de no né, bebca diye de no né, hána fina hábar de no né, tarfore Mokkar ká hotá hoó, ó Allar Rosul, añárare zoto dibo douk, biya gorouk, añárare sombot douk, duan douk, gór bani douk, bagan douk, zoto kuthi tiañ dibo douk, tarfore naki añára dec Mokka, Mokka, ó Rosul, añárattú Mokkalla fet thurer, Mokkalla fet thurer. Añárattú hoçé zaga foribo? Zedún dibo douk Modina, tarfore kiyór hotá hoó? Mokkar hotá. Kiyá? Añárar naki hára dec Mokkar zominolla fet thurer. Rosul hoódde samne 1 bosór, 2 bosór, 3 bosór, 4 bosór, 5 bosór, farai 6 bosór, tarfore fusár, Rosul, aiyó Modina, Mokka zai. Modinar mazé ar gom no lar. Modinar fulor bagan, Modinar AC rum, Modinar bilding, Modinar hána, Modinar sombot, Modinar zoto sodori ador no lar. Añárattú Mokkalla fet thurer, Mokkalla fet thurer, naki añára decolla fet thurer. Añára Mokka zaiyum. Rosul hoódde aijjó hóbor no aiyé, aijjó ki no aiyé? Hóbor no aiyé. Ya Rosulullah, añára ya mujahed beci óiye de no né? Imandar beci óiye de zai, hoóde ottú hóbor ówa foribo. Kiyá foribo? Héen goitte goitte 6 bosór, 7 bosór, farai 8 bosór. Ar din hoódde, ó amar adoror sáhaba bái, ó amar adoror sáhaba bái, aiyó, ai, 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 Modina zai, Modina, Mokka zai. Ya Rosulallah, etoddin de zaito no de, etoddin asmanottú hóbor no aiyé, asmanottú Allah hóbor diyé, asmanottú Allah hóbor diyé, Mokka bóle amar, Mokka zomin amar, kúciye dile loiyum, no dile fiça, no dile fiça. Allah Kuranot diyé, أذن للذين يقاتلون بأنهم ظلموا وإن الله على نصرهم لقدير. Allah Kuranor mazé hoó diyé, ó amar adoror sáhaba bái, Allah Kuranot hoó diyé de, ó Mokkawala bái, zara Modinat, zara Modinawala, onoralla ejazot diya giyé, onoralla ejazot diya giyé, tuáñrar Mokka tuáñra loi goi, zodi tuáñrar loi maramari de, tuáñrare haittil duwa, gúm zaito no de, hána háito no de, tuáñra yó fiça do. Subhanallah bolo. Fiça do, fiça di baade Mokka hári lo, Mokka hári lo, hóbor óntu asmanottún "Ya Rosulallah, añára tarálloi fiçai diyum, taráttu mal beci, átiyar beci, taráttu mal beci, átiyar beci, drum beci, añára ziti fariyum niya?" Allah hoódde, "وإن الله على نصرهم لقدير." Añí asmanottún modot goríyum, añí tuáñrar fuañrati ziyán lage yían diyum, tuáñra Mokkar mazé zaibolla bairó, redi ó, añí asmanottún modot goríyum. Alhamdulillah. Mokka, Modina olaré ki tuáñra bairó, Mokka zaibolla ziín ziín lage bebosta gorí diyum, hoó. Añí Allah. Hétunor mazé aiccé, rowana diyé, aite aite Mokkar mazé ai. Mokkar zominot ai, sairó dhákottún geruwal di félaiye. Hétunot Mokka olaré hoódde, "Diba náki loiyum?" Obosta hóraf, obosta hóraf. Ki gorí félaiye lasottún? Selendar ói giyói, "Ó Muhammod, maramari diya no foribó, fiçafiçi ówa no foribó, kessú gorá no foribó. Baitullah yó tor, Mokka yó tor, tui president, Abu Bokor, Umor, Usman, Ali montiri." Subhanallah bolo. Hare gosái di Mokka? Hár átot aigiyói? Hé? Hár átot aigiyói? Rosulor átot Mokka aigiyói. Foila cúrut ki hoó? Hé, tui Mokka loti? Usman bin Talha hoilde, tui Mokka loti? E duwani fóuj loi, keén himmot? E Kuraci hándanor dhiyai. Oma, keén himmot a? Baca manúic Mokka lodde bóle, haré zaidde dhaye, haré galali goijjé, haré galali goijjé. Toi ze kuffar ókkole Rosulore galali goijjé, Rosulore galali goijjé, lasottún taráttu haré gosái diya foijjé? Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rosulore gosái diya foijjé. Hétunot ói ze Usman, zibárttu sabi goijjé, Rosulore sabi no de. Nomás foribálla ejazot goijjé, ejazot no de. Gobdari goijjil, tor bafor din na Baitullah? Baitullah añárar kobza, zeçé zabi za. Tui ne Modinattú ai Mokka loti tecar ail duwa. Hítare tui nomás de hoó, sabi de. Sabi haré diya foijjé? Rosulullah sallallahu alaihi wasallam. Ó Mokka har ói giyé doholot? Mokka dohol har ói giyé? Rosulor andare. Zettót mazé Rosulor andare ói giyé goi, tohón Allar Rosulor hálak keén accíl só. Kafer beggín kafer, kafer. Usman ibne Talha beci hañde, kafer, dhorar. Hoóne fari añí de zeddé dhailam, bezziti goijjílam. Tui de Mokka loti héen koi, aijja de Mokka har átot ói giyói? Muhammad sallallahu alaihi wasallamor átot ói giyói, fual faitte. Eduror mazé Baitullah foriskar gorí baade, Baitullar mazé beggín gorí baade, sabi abar diyé, ó amar adoror sahaba bái Ali, sabi lo, haré de goi? Usman ibne Talha, Usmanore doi. Giyé. Usmane Hozorot Alire dekí kafer. Alire dekí kafer. Kiyá? Hoói no faron ki ki goré. Zorul añáre dóitto di beçaiyé. Kiyá? Añí Muhammadore ki no gorí fottóm cúrut Mokkar dháke, Baitullar dháke zaito no di, nomás foitto no di, bezziti goijjí, tecar ailam, galali goijjílam, baf dada dina nam dóri. Keén keén gorí hoóni faro maziya, zehétu Muhammad president, zehétu Mokkar hókumot, baccá óiye, keén gorí hoóni fari kafer. Edunor mazé Hozorot Usman, Usmanor hañsé zai, ó Usman, Usman, hafa no foribó, dhora no foribó, tuáñre dóribolla aiccí de no, nizaibólla aiccí de no, maribólla aiccí de no, tuáñttu Allar Rosule sabi loiye, sabi tuáñre dito hoiye, tui morile tuáñr fuaindor átot táibo, tui zodi beiman óileyo, tarfore sabi agor dóil tuáñr átot táibo, tui sabir zimmadar. Dhora no foribó, subhanallah. Rosulor hálak keén accíl? Rosule saito buli kuthi félai no faitto? Tui no ene hoile de engoi, sesa di no faitto? Rosule hoódde haré di sabi, zar sabi taré di. Sabi átot táibo, osubida nái. Hétunor Rosule hoódde mazé, Usman, ó Ali bái, sabi no laibo agat. Ar ekká Rosulor hañsé niza, hoçé Baitullat, dhaki niza baade, Rosulor hañsé uñti fori, ó Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ó Muhammad, tuáñlla beci din ducmoni goillám, galali goijjílam, tecar ailam, tuáñre Baitullat dhakaite no di, sabiyo no di, ultha fultha hotá hoói, incar bacala hotá hoói, beca beci bezziti goijjí, bezziti goijjí. Tarforeyo aziya Mokka tuáñr, Baitullah tuáñr, tuñí president, tuñí saitá bóli añí Usmanore, Umorore hoilé, Alire hoilé, añáre céc gorí felaitó, híyan no gorí, ultha añáre sabi gosái dila, añáre ki dila? Sabi gosái dila. Hétun mazé Rosulor hoódde, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuñí saite añáre mari faittá, ultha añáre sabi ki dila? Rosule formadde, Allar Kuranor ayat, Allar Kuranor bacá, وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Allah añáre rahámot banai fathaiye, gozob banai no fatha. Añár ham no bodolá lon. Allah Kuranor mazé yián hoó diye, Allar Kuran, والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس والله يحب المحسنين. Allah Kuranot hoiyé de, Allar Kuranor bacá, bonda uba bóle beci bála, zibattún pawar tái, kemota tái, bodola no lo. Ki goré, ki goré? Bodola no lo. صل من قطعك واعف عمن ظلمك. Maf gorí de. Yar fore zibattú rag guccá tái, baade guccá no dá. Añárar Islamor mazé yián asé, Allah bóle yiánore fosón goré. Hétolla tor hañsé bodola no loiyum, bodola nái. Mokka amar, Baitullah amar, añí president. Kintu zoto kemota olom na keno, tottú mone sailé tákibi, no sailé nái. Yar age zulum goijjós, galali goijjós, sabi no dos, añár ham bodola lon no, añár ham óile maf gorí don. Subhanallah. Tore maf. Hétun mazé Usman ibne Talha, hétun mazé uñti fori, ó Rosul, tuáñrattú ahlak wala, tuáñrattú insaf wala, tuáñrattú bisar wala, tuáñr héndilla Allah wala buzurgo, añí hono zaga no dekí, no dekí, no dekí. Añáre ekká kolima forai do, añáre tuáñra dolot far goraiba né? Oboicco, لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. Hétun mazé kolima fori Hozorot Usman ibne Talha rodiyallahu anhu imandar ói giyói. Subhanallah bol. Rosule bodola loi na? Maf gorí diye. Ki diya? Maf gorí diye. Añárar bútore yaka, ek bái ek bái insa, ek bái ek bái galali, e guruf o gurufore galali, tecara. Kintu zedún guruf beggín kolima wala bái, kolima wala musolman, báiye báiye maramari yián Islamot nái. Maf gorí do, báiye báiye ki do? Maf gorí, أشداء على الكفار رحماء بينهم. Allah Kuranot hoiyé, sáhaba keram báiye báiye sina bazai soillé, báiye báiye sina bazai soillé, Uhudor moidanot zettót mazé kaferor dhake zaito, tohón bagor dóil dóro zaito, bagor dóil dóro zaito. Hé hísabe sáhaba keram aziya Modinattún Mokka loi faijjé dé, keéngorí jihad gorí, ki goijjé? Jihad gorí, fouj barai, iman barai, Allah Mokka ki diyé? Jihador maiddome. Kiyór maiddome? Jihador maiddome. Allah subhanahu wa taala yián hoó diyé, يا أيها الذين آمنوا, ó imandar ól, zará لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم, zará imandar, taráre dhak mari hoór, هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. Añí tuáñráre ekkán eén códori dahá diyum né, eén bebca dahá diyum né, ze bebca códori goríle, bebca goríle, ze hotágan manile, tuáñra dhoóñr ekkán tuáñrar gozob aiyér dé, gozobottún basibá. Kiyóttún basibá? Gozobottún basibá. Hone hoódde? Allah. Hone hoódde? Allah. Sura Saf, 10 nombor ayat, 28 nombor fara. Allah Kuranor mazé hoódde, "Ó banda, aññí toré ekkán eén códori bebca dahá diyum né, ziyán goillé kiyóttu basibi? Dhoóñr aiyér de gozobottún, azabottún basiba." Yá añárar gozob ekka ekka asé né beci asé? Gozob de duniyait lana asé asé, iman basaibar rasta asé né eçé? Kemfor bútore iman basaibar rasta asé né? Rasta asé né? Morotfua maiyafuaré no córmar, maiyafua morotfuaré no córmar. Musolman ne Mog, onna far solasoli loi giyói, bafe fuaré no córmar, fua baforé no córmar, báiye bóinore no córmar, haçahaçi, maramari, hásorot, hínsa, maiya, eddúror mazé añárar foroz ki, wajib ki, kessú no siné, iman hára ói zargói, zat di féla. Te hísabe yattu aró gozob aró asé né? Hé? Gozob sole né no sole? Arkanor zominor mazé, cótor mazé 70 zone nomaz foitto. No foille duré mikká táile no aitó de. Eçé ká? Cótor mazé 20 zon nomaz foile, 80 zon baár kule, yar fore uçánottí aitá, duanottí aitá, imam sábe kerat forer, nomaz forer, awaz fúna zar, tarfore mosjidot no aiyé. Honikka bazá de óiya nái, hoóiya nái, zena goille bazá de óiya nái, dhahati goille bazá de óiya nái, zulum goille bazá de óiya nái, zora felaile bazá de óiya nái. Añár beçi bazá de addor dóri nizale, híba añár bou, hoibar kemota nái. Íba añár zerfua, hoibar kemota nái. Añár bolte kessú nái, añár bolte kessú nái. Yattu aró gozob ar asé né? Sarí mikkáttú ziyól hánar dóil. Beçi aindóre beça aindóttu foddiya fore. Góror mazé beçar hotá beçi no mane, beçir hotá beça no mane. Hon górot cánti asé? Hon górot cánti asé? Zamair hók bouwe adai no gorer, bouwor hók zamaye adai no gorer. Aijja añárar górot e obosta keno? Kiyá? Eçé beiman ókkole plan guraiye, sal diye de, beimanor sal, beimanor plan, beimanor gúñça, inju ókkolor ham óilde, eilla gorí óre rakí óre, ki gorí felan? Iman hára gorí felan. Ki gorí felan? Racon dóra di, tiañ dóra di, sóori dóra di. Ó báiyain ól, gozob haré hoó? Gozob mani beçiye beçaré eri sóori goríbo. Gozob mani baf mar hotá no mani zerfua fua sóori goríbo. Gozob mani alemoré no manibo, córiyot no manibo, Kuran no manibo, hádis no manibo, murubbi no manibo, sáttore ustat no manibo, mosjid madarasaré no córmaibo, Allar Baitullaré no dhoraibo. Manúic guná, open guná goríbo. Open, dehá dekí zenar guná, zettór guná asé goríbo, guná mone no goríbo. Sole né no sole? Sole né no sole? E gozob yiánottú zodi basito mone hoó de óile, Allah hoódde, aññí tuáñre ekkán códori dahá di, héçe óile, تؤمنون بالله. Ek lombor mazé aññí Allar iman an, ورسوله, dui lombor Rosulor iman an, aññí Allar iman an, ar Rosulor iman an. Ek lombor haror iman? Allar iman an. Yián mani Allah zeilla hoiye héndilla goribi, Allar hókumor baáre no zabi. Dui lombor Rosulor iman an, Rosulor muhabbot ontorot rakí Rosulor torika loi sol. Tin lombor, وتجاهدون في سبيل الله. Tottú aññí Allar hoódde Rosulor iman asé de óile, aññí Allah hoódde, Rosule hoiyé de jihadot bair ó. Hoçé bair ó? Hoçé bair ó? وتجاهدون في سبيل الله. Jihadot bair ó, بأموالكم وأنفسكم. Janor de mal loi, janor de mal loi, zodi بأموالكم, tottú za mal asé, وأنفسكم, jan loi, mal loi, hoçé bair ó, وتجاهدون في سبيل الله, añár rastar mazé jihad goríbolla bair ó, ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون. Yáttu aró bála ham, ó Ruáingalla, tuáñrattú ar nái. Yáttu aró bála ham tuáñralla ar nái. Yián goródde óile iman loi basiba, iman loi koborot zai fariba, jonnot lob faiba. Ar hotá no dór dóre, iman dóngco ói zaiboi, decó zaiboi, imano háraibo. Biccác lage né? Biccác lage né? Hé hísabe aijja óite añárar bútore muhábbot hoddúr asé? Añárar bútore mocuwara hoó, Bangladecor mocuwara, bidec zaibar mocuwara, Thailandor mocuwara, Malaysiar mocuwara, Kanada, Amerikar mocuwara, bana bebsar mocuwara, sakri sóorir mocuwara, bana tiyar mocuwara, decót fut, ar yián añár dec no, Arkan añár dec, folana fara, héilla, fuainle mocuwara, decór mocuwara hoó. Kibábe dec faiyum, kibábe iman basibó, kibábe dec basibó, mocuwara hoó. Rosulullah sallallahu alaihi wasallam, añí ekkán hotá hoói. Jihador moidanot giyé, ek górottú sairjon giyé, hozon? Uggúa óilde baf, ar uggúa óilde bái, ar uggúa zamai, ar uggúa fua. Sairó afon loi dúre. Baf, bái, zamai, fua. Yáttu ar afon asé né? Hé? E sairjon jihador moidanot giyé, Rosulor fuare. Jihador moidanottú wafes aái zargói. Duñrer uggúa maiyafua, maiyafua íbar giyé diya. Zamai, bái, baf, fua. Daite daite jihador moidanottú wafes sahaba keram aiyér. Assalamu alaikum, ó mujahid bái, ó Rosulor sahaba bái. Maiyafuare hoódde, ó maiyafua, tuáñre tará sini faijjí, tui hoçé zor jihador moidanot, jihador moidanot za no foribó, no foribó, no foribó. Kiyá? Tuáñr adoror zamai cóhid ói giyói. Subhanallah. Hoçé za no foribó? Jihador moidanot za no foribó. Hoódde osubida nai. Hoddúr giyé? Ar zone hoódde, ó ma, ó boin, ó maiyafua, hoçé zor jihador moidanot, za no foribó, no foribó, no foribó, tor adoror fut cóhid ói giyói. Foila hoiyé de zamai cóhid ói giyói. Dui lombor hoódde tor fua cóhid ói giyói. Zaite zaite ar hoddúr giyé? Ar abbar hoódde, ó boin, ó maiyafua, hoçé zor jihador moidanot, za no foribó, no foribó, no foribó, tor adoror baba cóhid ói giyói. Subhanallah. Ar hoddúr giyé? Ó maiyafua, zor hoçé jihador moidanot, moidanor mazé za no foribó, no foribó, tor adoror bái cóhid ói giyói. Hozon giyói ek górottún? Sairjon. Tor bafó giyói, báiyo giyói, zamaiyó giyói, fuaiyó, sairjon Allar rastar mazé jihad goitté goitté cóhid ói giyói, cóhid ói giyói. Za no foribó. Hé dunor mazé Allar Rosule hoódde, hé dunor mazé maiyafua íba hoódde, ó bái, Rosulor adoror sahaba bái, mujahid bái, gazi bái, añí zaidde bafore tuaitó no, báiyoré no, fuaré no, zamairé no, hoçé zodde cóhid ói giyói beggín, ar kiyólla zabi? Zato no foribó. Añí zaidde taráre tuaibólla no, añí awaz cúnni de. Górot táite awaz cúnni de, kutila Muhammad. Muhammad sallallahu alaihi wasallamore, Rosulore kafer ókkole bóle cóhid gorí félaiye Uhudor moidanot. Yián fúniyóre góttu bari de, góttu bari de, Rosul asé né? Hóde samne aiyér. Zaite zaite Rosulore dhake zai. Beggín cóhid ói giyói. Rosulore zehón dikké cehera, ó Allar Rosul, añár zamai giyói, bái giyói, fua giyói, baf giyói, beggín giyói, osubida nai, jonnoti, jonnoti, añáttu aró bála kuwar kiyé nai. Kiyá? Allar Rosul ziyata asé, alhamdulillah. Subhanallah. Rosulor muhabbot hon asé de? Rosul asé, beggín asé. Nolaibo, kiyamotor maçor mazé hoi fariyum. Kiyamotor maçot hoi fariyum. Kiyamotor maçor mazé añí buzá hoi fariyum. Añár fua jihador moidanot di, baf di, bái di, zamai di, añí cóhidor zerfua, cóhidor boin, cóhidor bou, cóhidor ma. Hoán? Sairgán dhigiri asé, sairgán dhigiri asé. Hé hísabe sáhaba keram zodi jihad goríyore dec loi fare de óile, sáhaba keram zodi jihad goríyore hé Mokka zodi keéngorí loiye jihad gorí, rokto di, nizor fua, nizor bái, nizor baf, nizor zamai, beggúnore eri diyé Mokka loibolla, Islami hókumot zuraibolla. Yá yó, ó Ruáingga báiyain ól, zodi Arkan lage, rokto diya foribó, Arkan lage, jihad gora foribó, Arkan lage. Arkanor muhábbot táke, imanor muhábbot táke, telfalot zodi táito mone no hoó, eçé eilla gorí zodi telfalot tole, goromot, ziyólhánar bútore, e hoctot zodi táibolla zodi mone no hoó, Arkanolla fetture, nizor bíça, nizor dec, imanor, imani hókumot solaibolla zodi azzu lage dóre, ó maa boiner, cúndor zamaire toiyar gorí de Arkanolla. Jihadolla. Nizor fuare toiyar gorí de, jihadolla. Nizor bouware toiyar gorí de, jihadolla. Nizor báiyore toiyar gorí de, jihadolla. Gura gura uçátte fuainnore jihador training de, jihador talim de. Añár dec Arkan, añár dec fólana, añár dec uikká, añár dec eilla, añár dec eilla. Fuare ki gor? Buzái de, dec honnán, zaga honnán. Híyar fore Arkanottún zedún maa boinain zaleme zulum gorí báci báci aiyér, lac báci aiyér, no aiyér? Zadimura, Tennaf, Cáfoddiya, Dundummá, Doijja Házar, báci báci aiyér de Ruáingga maa boinain. Báiyain ól, Boijjor Dhufer Ruáingga maa boinain. Báiyain ól, Busidor Asidor mazé ehóno zulum gorér, no goré? Mog bagiye zulum gorér, rate dine zulum gorér, añárar maa boinainore adár banaiyé, añára zodi eçé bou fuain loi, racon loi, maa baf muntu loi boi táki dóre, Allar hañsé basi faribá né? Allar hañsé basi faribá né? Nomaz fora foroz, nomaz fora foroz, ruza dóra foroz, jihad gora yó foroz. Jihad gora yó, وتجاهدون في سبيل الله, jihad gora foroz, jihad gora foroz. Jihade dham maille Hozorot Abdullah bin Abbas rodiyallahu anhu bornona gorédde, Rosule hoiyé de, وإذا استنفرتم فانفروا, tuñí ebadot goró thík asé, tobligot zoó thík asé, zettót mazé jihador dham maijjé, tobligor gaththí bali ikká no zas, Arkanot za. Subhanallah. Gaththí loi cillat bair or, cillar uzu no zai, Arkanot bair or. Arkanot tahajjud foribálla uiththós, 1ta baze, hé dunor maze saádde mujahedor dhak marer, awaz aiyér, tahajjud hañdor loi dur, Arkanot za. Tahajjud hañdor loi dur, ecerak hañdor loi dur, tobbir sára kussár loi dur, age ki gor? Jihador moidanot za, yián zella foroz, jihad gora foroz. Añárar házar házar maa boinainore zaleme zulum gorí duniyattú furai félar, dóngco gorér, tarare zodi basaibálla fikir no goríyore, Rasidong, Busidongor maze, Mongdur maze, Coktor Mamra, ehóno zulum gorér, Tombazar óito loi, añára zodi eçé fuaidda hái boi táki, zamai muntu loi, fua muntu loi, kiyamotor maçor maze basi faribá? Eçé yó cánti faiba, eçé yó iman basai no faribá, tuáñra imane basai no faribá, fuane basai no faribá, jonnot no faiba, Arkane no faiba. Zodi basi táto, هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم. Allah hoódde, aññí tuáñrare basibar rasta dahá di, mocuwara di, mocuwara óilde, تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله. Ek lombor óilde Allah ar Rosulore iman ana, aññí Allah fari diyan iman an, Rosule dui lombor jihadolla bair ó, jihadolla bair ó, rokto dibolla bair ó, Arkane dhak marer, zara mujahed giyé, tarattú boinan asé, fuain asé, baf asé, maa asé, duan asé, beggín asé, bebca asé, sakori asé, hín beggín boçiyóre, beçi fuain maa baf eriyóre, bebca sakori eri, Arkanor maze, hédduror maze gaththí loi, Mog bagir mazottú jihad gorér, faáror maze mucáre horai horai, cítot, añára zodi hombol doba neçi táki, hoi faribá né añára Ruáingga? Hoi faribá né? Basi faribá né? Basi faribá né? Basi faribá né? Hé hísabe dol forok no gorí, hásoron no gorí, insa no gorí, añár Arkan, hár Arkan? Zedún guruf asé, zeto guruf ók goi, dua goríyum, Allah zeén fottí gurufore sina sina bazai, buk bazai, ek dol gorí, insa, hásorot bair gorí félai, sáhaba keramor moton, ekzonor koman, ekzonor hotá loi, uggwá lidaror hotá loi, ekzonor hotá loi zimmadari no tuaibálla, thiañ lalóc no goríbálla, Arkanor uzu báfiyóre, imanor uzu báfi, zalem zulum goijjé tarare basaibálla, ar zonor gulamittú basiyóre, imani hókumot goríbálla, azadir batas háibálla, hon hon báiyain Arkanolla toiyar asó sai? Holizattú né náki zubanottú? Sóiyi né? Nare takbir! Aró zure, nare takbir! Aró zure, nare takbir! Nare takbir! Nare takbir! Añárar dec honnán? Tirin, añárar dec honnán? Añárar dec honnán? Añárar dec honnán? Allah añárare aijja óite zotodin así, etodin Arkanor zomin ar maa boinaindor zulumore tarabar basabar zimma ar beggúnore zulumottú basabar zimma, Islami hókumotor zimma, gulamittú basibolla, Islami hókumot saibolla, imani kanun saibolla, azadir batas saibolla, beimanor sailottú basi nizor decótolla aijja óite fañs wokto nomaz Rosulor torika loi muhabbotor sáte foriyóre din mozin solibolla toufik douk. Allahumma amin. Wa akhiru dawana alhamdulillahi rabbil alamin.